Pasobra na e momento aki, una bes ku bo drenta e lei di Reino aki fara, praktikamente mi ta skucha tambe e mito ku bo ta sali. Esei ta un mito, pasobra un dje voorwaarden, no bisto hende lesa bon, un dje voorwaarden ta bo mester yega 50% di bo GDP, di debe, na 2035. Dis bo reken bo mes, djes aki 10 aña. I ban di esei, ainda e ora bo tin ku tin 3 aña konsekutivo, bo mester tin bo begroting na orde, kumpliendo ku e normanan. Anto e ora ei probablemente kisas bo tin un chèns di pidi Hulanda i nan mi bisa bo bon kla fara esei mawak ke pasa na Kòrsou, na Sint Maarten tambe ku ta kla pa sali. Ora nan pidi, ta bisa bo no, pero nos tin interes ainda. Dikon? Pasobra nos a presta bo plaka riba debenan ku nos a laga presta bo na interes mas abou. Ke men nan ta kita un, hinka bo den otro. Ke men, ku otro palabra, bo a bon, nos lo sali mas di esaki i na final di dia ora bo a bon, ora bo tin derecho sali, ya bo tin 15, 16 aña pagando e kama e fiansa aki pa un pandemia. Anto naturalmente ora bo tin depende di e boluntat di 150 hulandes pa laga bo sali.